19-year-old Semih Behzat Organ had big dreams for the future. However, the massive earthquakes that struck the southern part of Turkey on February 6, 2023 has changed his life. Ben depremi yaşadığımız sene, yani geçen sene 12. sınıf öğrencisiydim ve sınava hazırlanıyordum. Tabii depremden sonra sınava hazırlanacak herhangi bir evimiz, bir dershane ya da ders çalışabileceğimiz herhangi bir yer olmadığı için hocalarımdan aldığım bilgilerden sonra burayı öğrendik ve mezuna kalmayı, tekrar burada bir sene daha hazırlanmayı hedefliyorum. After earthquakes, life is hard for Semih, who lives in a cramped container with his family. Thanks to extensive support from a training center at the Nadagi district of the Gaziantep province, Semih is now trying to pick up his life. Daha bir nevi bizim evimiz konteyner değil de burası diyebiliriz bu konuda. Ben burada yalnız çalışmıyorum. İşte bana benzer bir sürü arkadaşım olduğu için ve zaten yani bir kütüphanemiz var burada. Herkes çalıştığı için bize ekstra bir motivasyon oluyor yani. This center is a part of the social entrepreneurship, empowerment and cohesion project jointly established by the Gaziantep governmentship and the development agency. Amy Kurula, a counselor at the center, told Xinhua that the center also offers several courses for adults and children on many topics, including chess and robotic coding. Malum deprem yaşadık, konteynerde yaşıyor kendileri. Ders çalışma ortamları olmadığı için burayı aktif kullanıyorlar. Biz zaten 6 Şubat gecesi bizim için bir felaket oldu. Yani evimiz, her şeyimizi kaybettik. Yakın arkadaşlarımız olsun, yakın öğretmenlerimiz olsun, akraba, işte aile çevresi falan. Bayağı kaybımız oldu. İnsanlar hani psikolojik olarak çok çökmüş durumdaydı. Nearly 1 year ago, two powerful earthquakes struck southern Turkey, claiming the lives of over 53,000 people and leaving hundreds of thousands homeless.